Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuksongno, norokno tini ani kwtal video o haino hai ma lamsogo tei norokno khulumung ma yapharo. Tamni hwnkhe tini norokni bagwi haino hai belai kheno nangkukmani kokthai tubui tongo. Norok chajagwi tongkha khe ani channel o subscribe khlaidi tei ang norokni full support nango. Ang norokno pori khna rwano tei obo belai kheno nukhungni bagwi, sakni bagwi, dophani bagwi, ha sanairokni bagwi joto jagano nango. Obo ani kok ya, omo wngkha Bible ni kok. Bebak kolom twi khiklai maono manmung kaham tongo, tamo khe kok simi hinkhe le bigra se khlainai. Tei khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norokno oro haino hai pori khna rwano. Bebak kolom twi khiklai mao no manmung kaham tongo, tamo khe kok simi hinkhe le bigra se khlainai. Tei khapangni takhuk tei bukhuksong, norok oro khnai mankhna, bebak kolom twi khiklai mao no manmung kaham tongo. Chini sakni chwng jesa kolom twi khiklaino chwng samung kaham khlaidi. Nwng kudi winai tebo nwng samung khlaidi. Nini kolom twi aswkno khlaidi, nini samung aswkno kaham wngnai, nini manmungbo aswkno bangnai. Khe naidi, nwng tabuk nogo chok chok achuk tongwi nini sakni kolom twi kunu khiklaiya, nini kunu aro manmung kaham tonglak, nini kunu manmani tonglak. Tabuk example nwng labar phano ranani wngkha, ani labar tongo, ang labar rawino ang income khlainai. Haiphano nwng a labar rama jaga phano se nini sakni kolom twi khiklainani nangnai. Nini sakni kolom twi hao thop thop khe kwlaina nangnai. Haikhe se nini aro man banta kaham wngnai. Nwng manmani kaham, bwthai phol kaham manai. Hwnkhe tabuk nwng nogo achuk tongwi nono sabo kaham rwnai? Nwng tabuk nogo siming achugwi tongwi ang obo hai mana muchungo, omo hai mana muchungo. Nwng khlaima se kwrwi khe nwng bahai khe manai? Tabuk chwng ha phano chwng sanlai tongkha, chwng aro bo thansa ek kwrwi. Hwnkha hwnkhe chwng sanma se kwrwi khe chwng bahai khe manai? Abono oro sa kolom twi khiklaimani kaham. Khe nini arono kolom twi khiklaima o se nini manmung kaham tongo, hwnkha khe nwng aro uansugwi naisidi. Bwswk jora khe kolom twi khiklaina nangkha. Hwnkhe tamo khe kok simi hwnkhe nwng aro ha santwtwi nwng kok simi hwnkha hwnkhe nini nukhungo nwng kok simi wngwi tongkha hwnkhe le kunu phano samung khlaiya. Kok simi kotor kotor sai tongkha hwnkhe nwng bigra se khanai. Hai nwng samung se khlaiya, kok simi se kotor. Hwnkhe ba nini ba nukhung ba oda cha sanai, oda bai khlainai. Hwnkhe nwng aro kok simi se kotor kotor nini sakni kolom twi se kok ya hwnkhe ba nini nukhung ba paisano belai twrwk twrwk, sal phaikhe mokol kolnwi kisa kiyokliya. Chuwak phu, irai phu, nwng nangno se nini mui kaham o chana muchung sinai buini sai, abo hai kok kotor kotor sanai rok. Chama jaga bo bini totra kaham wngnai. Jat abo hai wngkha hwnkhe le chini kwpal le tai hamlaiya. Tei khapangni kok tei bukhuk. Tini chwng obono chwngno Kaitor tabukbo sai tongo. Norok kolom twi khiklaidi, norokni man banta kaham mannai, kok siming ta sadi, hwnkhe le nwng bigra chanai. Ani bagwino Kaitor tabukbo sai tongo, chwng khasina nangnai, chwng kolom twi khiklaiwi khachigwi samung tangna nangnai, nini joto ha santinibo khachigwi samung khlai ha sana nangnai, tai surima jagao nwng kaham khe khachigwi surina nangnai. Aswkno jotono hambai.